Demose asoro tasiye asobote tula kisikwi. De do yasiba soyago resete le tosu betela do upene do matota lulo le yoa le alot platwa ta le na phe ne khitole no we soi so menya ago ni de ke ki do soyago siba apahi pho do bala oda okele pada kho bomu pho akasatapha le a ole tiklane kuite kui otke do makasotha do kali sisa the do gasete do le thotakosu bitilarake do yakuma thota lulo pheni le ywa ago le asise ya phem tini le yibata kotago do odo ya le kle le ipo oni lo lui do wate he soya ko le ke ye de khobo mu pho akasa le a o le asuku khele do akwo le a o le anapu lo do soya ko akhu tu o le te thopha le a o le shaki a khud thi a phala lo ye do hathowe do w le powi pole a o wateri o tata do to lupo ba soya ko phokwa tpha akhiba khu do soya ko hewesu wilusa le ko kana ha pu awene me betela aweda do wa odo o khele lo nui do mathota lu alop phe ni do kota alon le ela betela lo agedi le akhi thokwi le awe amenya ne yo adune ata le op phe ni lo ko do no de bora wala du onu no ribukane tiwe do batakhulo o le betela ala kho le tetopha ti aphala do wa yami le alubakulo kwi do tu soya ko hakile badena ra ni do yo lo plato ata ko do tsile o do so yo lo tsi do yo siba o nami me ya ko lo ta ta ko le ba nami le yakoba me israela ke me nami lo do yuwe ami le israela lo te chite do yo siba o ta le ya i yeme yo le atita le lo ta tho do a tho de ke wataklu do wa aklu tpha ata opho tphu ko ke tho le na do sopa tpha ke tho le ni yo de pu lo te chiki do ko le ye lo so abraha do so iset bene ye ke lo le na do ye ke lo ko ni le na klinata le na lo khilo te chita do yo hathasu tha le da alo phe akotota do olo te silui do so yakotu lo thu tu phe alo le akotota do o le athu tu lo do lu lo ta lu o le aphoko do ga lo to le aphoko lo te siye do ta lo le yo ko to ta do oni so ya ko yu wa mi le be te la lo te chi ku do ha tho we le be te la do yi do we e prata pha pho to le ne nora khila ahusa tho do ahusa phamu ne bata ko ta khelo te sinui do tama ata le ahusa do bata ko ta khe phamu ne kwa hu tu ga siba o bayo de ge agedi i nako odo na phokwa de ga isikolo te chi kho do tama ta le ata ha tho phamu ne agedi i ti we yu we ami le
bi oni lo me apa degane yuwa mi le biyami lo tachikwi do nora khilati we do batakula kwi ole iprasa akleni lo awene me bit tele khilo kishi do sayako tulo tu le atwa khoni lo awene me nora khila atwa ko tu mu satani lo kisite do so israela hatho do tala tho adele de tho he dewa ba kholo kichiki do tama ata le so israela powe so le kone aphumu do so rubi le mihu do apa tima nabila ha do so israela na huwalo kichita do so yaku apokwa o de sikhi alo nole apokwa de phame so yaku apowe ko so rubi do so sume o do so lewi do so yuda do so isatka do so subulo lo kichilui nora khela phokwa de pha me so yotha do so biyami lo kisiye do nora khela akupomu nobi laha aphokwa de pha me soda do sonatali lo kisihu nole akupomu no silpa aphokwa de pha me soka do so aswe lo aweti de pha ne me soyako aphokwa le wasisa ne ole padanara apulo kisinui do soyako hewesu apa saise ao su mamare su we araba awene me khiblo pheso abraha do saise otumwini no kisi ko do saise muni de phane me ani takaya khosi lo kichikwi do saise atale do tiwe do tapapo o do apa takluda we lo atapwa do pwe do ania to lo do apokwa saiso do sayako khulokwi lo